Okay, I think we're live. Hi everyone, welcome back to my channel and Facebook page. My name is Sarah. Today, I have a very special guest with me, and he is Teacher Mike from Teacher Mike Facebook page. Welcome. So hi everybody. My name is Mike, also known as Teacher Mike. I have a Facebook page where I teach English, and the name is Teacher Mike. Yeah, so Mike, I came across Mike's profile on TikTok, I think, but we connected through a group, right, for TikTok educator, I think. Is that right, Mike? And that's how the TikTok educator, yeah. Yeah. And I think he's pretty cool. And I didn't even know that he's quite fluent in Thai. And today what we're going to do is, can you explain what we're going to do today to my audience? So a moment ago, Sarah interviewed me on my page speaking English, and now I'm going to interview her speaking Thai. About me. 10 things that you might not know about her. Yeah. Okay. That's exciting. Because it's kind of cool to be interviewed on my own channel. So I usually interview other people. So today you can, get to know a little bit about me. Are you ready, Mike, to interview me? Let's do it. All right. So the first question is... Okay, so this question is written in English, and I'm going to try to translate it into Thai. My Thai is not perfect, but we'll see. Why did you decide to teach on social media? ทำไมถึงซาร่าอยากสอนในโซเชียล ทำไมซาร่าถึงสอนในโซเชียลมีเดียใช่ไหมคะ ใช่ครับ it's quite a long story มันยาวหน่อยนะคะก็ I try to make it short เดี๋ยวก็จะทำให้มันสั้นแล้วกันก็ตอนแรกทำงานประจำอยู่นะคะตอนแรกทำงานประจำอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งอันนี้ไม่ได้ At first you had a full-time job? Yeah, that's right. Yeah. แต่ว่าที่โรงเรียนอินเตอร์แต่ว่าไม่ได้สอนนะเป็นหัวหน้าแผนกมาร์เก็ตติ้งการตลาดแล้วก็ทำงานไปแป๊บหนึ่งก็เจ้านายมันชอบ You can translate now เจ้านายไม่ชอบ เจ้านายมาชอบแบบชู้สาวอ่ะชอบแบบชู้สาว Okay. So you started work. You worked in a school, and you were the head of the marketing department. Yes. Okay, and then the manager started to flirt with you. Yeah, that's right. Okay. He had a romantic interest in me. Yeah. แล้วก็ซาร่าก็ไม่ชอบอะไรแบบเนี้ยไม่ชอบเพราะว่าชอบแบบมืออาชีพนะเป็น professional ไม่ชอบอะไรแบบนี้ก็เลยพยายามเลี่ยงแต่ก็เลี่ยงไม่ได้สุดท้ายเขาก็แกล้งก่อนแล้วก็ให้ไล่ออกแบบ wrongful dismissal. Yeah. Okay. Interesting beginning. Yeah. And then what happened? So okay. Translate it. ก็เจ้านายมาชอบแล้วก็เจ้านายแกล้งก่อนแกล้งเจ้านายมาแกล้ง เจ้านายมาแกล้ง I know แกล้ง but I think in a different context. Yeah, แกล้ง is bully at work. Like he bullied me at work first, and then later he fired me on spot, like without notice. I gotta pack my way in 2 hours and leave. Oh wow. Yeah, that was pretty crazy and intense. แกล้งคือคำเดียวกับแกล้งที่ไม่ถึง ใช่ tease คำเดียวกันค่ะแกล้งก็คือกลั่นแกล้ง you can say กลั่นแกล้ง for bully too or แกล้ง can be neutral negative as well so it depends on the context in my context แกล้ง means like bully but แกล้ง could be just girlfriend boyfriend teasing each other too แกล้ง falling tone แกล้ง falling tone so and then แล้วไงต่อก็เลยฟ้องศาลSo I sue them ฟ้องศาล I pursue a lawsuit against them ฟ้องศาลนะคะแต่ว่าเครียดคาร่าเครียดมากตอนนั้นเครียดไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็ยังไม่อยากจะกลับไปทำงานเพราะว่ารู้สึกเบื่องานประจำแล้วก็เครียดมาก
ก็เลยหาเวลาสอนหนังสือสอนภาษาอังกฤษให้น้องๆฟรีใน Facebook translate please I'm having a difficult time figuring out when you're speaking Thai and when you're speaking English because we understand both of them. So I'm like, am I translating to English or am I translating to Thai? Okay, so you were fired and then there was a lawsuit and then it was just stressful because you didn't have a full-time job and you didn't know what to do. So you decided to start teaching some younger people English for free. Is that right? yes on Facebook page and ก็สอนไปนะคะตอนนั้นก็ไม่ค่อยมีเงินนะแต่ก็อยากทำให้ฟรีเพราะว่ามันมีความสุขทางใจมันสบายใจก็เลยสอนฟรีใน Facebook สอนได้8อาทิตย์8สัปดาห์หรือ8อาทิตย์สอนไปได้8อาทิตย์ก็มีคนบอกว่าตอนแรกตั้งชื่อการสอนว่า English with Sarah แล้วก็สอนไป8อาทิตย์นะเกือบ2เดือนแล้วก็มีคนมาบอกว่า we want Thai with Sarah too เราอยากได้ Thai with Sarah okay can you translate from like the way okay I just have to go back to the beginning so you started teaching English and you were teaching for about 8 weeks 2 months 8 weeks but first you said you were teaching for free. You didn't have a lot of money, but you were teaching for free because it filled your heart with joy. You felt it was the right thing to do. Yes. And then after you had done that for about 8 weeks on your page called English with Sarah, people requested that you make Thai with Sarah also. Yeah, I didn't really have a page called English with Sarah. It's just the way I call my videos, like English with Sarah episode 1, English with Sarah episode 2. Yeah, but that's right. Your translation is correct. So, and then people asked me to do Thai with Sarah, like my friends on my Facebook account, and then I started to do Thai with Sarah. ก็เลยเริ่มทำ Thai with Sarah แต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีช่อง YouTube นะคะทำเป็นวิดีโอบน Facebook ส่วนตัวแล้วก็ไปโพสต์ตาม expat group ต่างๆที่เป็นกลุ่มของชาวต่างชาติที่อยู่เมืองไทยที่มาทำงานที่ประเทศไทยก็ไปโพสต์เสร็จแล้วก็มีคนชอบทีนี้ตอนหลังก็เลยมาเปิดช่อง YouTube เพราะว่าแฟนเก่าไม่มี Facebook แล้วเขาอยากดูเขาเลยบอกว่าที่รักเอาไปใส่ใน YouTube สิฉันจะได้ดูด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งยูก็อาจจะสามารถทำเงินได้ในอนาคตซาร่าก็เลยโอเคก็ได้ไปทำใน YouTube ก็ได้แล้วก็พอดีได้มีโอกาสเจอเล่าก่อน translate ก่อน Okay, yeah. So you were making videos on YouTube, but you didn't actually have a Facebook page. But you were making the videos on YouTube and then sharing them into the expat Facebook group. Is that correct? No. I didn't. Nothing about YouTube at all. It was only on personal Facebook account. Yeah. That's all right. So it was your personal Facebook account. Yeah. That's a lot of details. That's okay. Yeah. And then, okay. And I think I actually remember that because I'm in that group also. Oh yeah. Okay. Okay. So that might also be why I remembered you when I saw you on TikTok. But okay, so you were sharing videos from your personal Facebook page into the Bangkok expats Facebook group, and which is also full of trolls, not the best place to post videos. But so you were doing that, and some people liked it, and your boyfriend wanted to watch the videos, but he didn't have Facebook, so he said, sweetheart, please make a video, please make a YouTube page so that I can have opportunities to watch your videos also. Yeah. I would add that a boyfriend at the time. Boyfriend at the time, yes. Okay. At the time, yeah. So, and then I ก็เลยตอนหลังมาเจอยูทูบเบอร์ที่ดังคนหนึ่งนะคะชื่อ Collin a podcast มีคนตามประมาณ1,000,000 กว่าคนแล้วก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็เขาก็ได้แนะนำให้ทำ YouTube ก็เลยมีโอกาสได้ทำ YouTube เต็มตัว Translate please
So she met a guy named Colin, who I'm actually not familiar with, but he did YouTube, and he recommended that you do YouTube also, and gave you some advice. yes and then แล้วก็จากนั้นมาก็ทำ YouTube มาก่อนก็คือซาร่าเริ่มทำ YouTube มาก่อนแล้วต่อมาเรื่อยๆก็มาทำ Facebook ทีหลัง Facebook Page ตอนต้นปีที่ผ่านมาค่ะ Translate So about a year later, you decided to do a page also? yes okay แล้วก็ that's it that's how I became I got on social media and teaching Thai and I think a lot of that is from also TikTok because I discovered TikTok last year and that's how I met Mike too. I feel like the short clips video is like very effective for people to learn and it's easier for me to do as well. Like it's like only 1 minute, but the only challenging part is I have to do one take. Like I do one take only, so I don't edit anything. It's pretty much like raw footage every time. So that's the challenging part, I think. But other than that, I think I like it better than like longer videos even, you know, because I don't have to do a lot of edits and stuff. Yeah. Okay, so that's the first question. Okay คำถามต่อไปคือ คำถามต่อไปนะคะแป๊บหนึ่ง oops แป๊บหนึ่งนะคำถามต่อไปคือ this one Can you tell me about your experience teaching Thai? ภาษาไทย ให้ช่วยเราฟังหน่อยเกี่ยวกับการ experience I forget the การประสบการณ์ในการสอนภาษาไทยเดี๋ยวนะคะ someone asked เมื่อไหร่คุณซาร่าจะเริ่มเรียนภาษาเยอรมัน when I get a German boyfriend I'll start German lessons how about that I don't see a reason why I would have to take German lessons for now I think it's a hard language too yeah it doesn't seem very practical at the moment yeah for me can you tell me พูดหมายถึงว่าประสบการณ์การสอนภาษาไทยใช่ไหมก็สนุกดีค่ะซาร่าว่าจริงๆแล้วมันยากเหมือนกันนะสอนภาษาไทยไม่ใช่ว่าใครที่จะพูดภาษาไทยโดยกำเนิดจะสอนได้หรือแม้กระทั่งคนที่พูดภาษาอังกฤษคล่องก็ไม่ได้แปลว่าจะสอนภาษาไทยได้มันจะต้องมีทักษะทั้ง3อย่างคืออะไรบ้างนะเป็นคนไทยแต่กำเนิดเป็น native speaker ละ2คือพูดภาษาอังกฤษคล่อง3ก็ต้องมีสกิลของการสอนมีทักษะการสอนคิดว่า Can you say the third one again ทักษะการสอน teaching skills okay I don't know okay so teaching Thai is difficult and it's not just you can't just be a Thai person and automatically be able to teach Thai the same as with any language English also so you said that there are 3 things that you should have 1 you should be a native speaker 2 was can you say it in Thai again พูดภาษาอังกฤษคล่อง I don't know exactly what "kong" means, but I think you should be able to speak English fairly well. Fluent, klong, fluent. Fluent. Okay, I didn't know that word. Okay. Yeah. You're learning. Okay, so be a Thai native speaker, be able to speak English fluently, and have some knowledge of teaching. Yeah, like I personally I didn't get a degree in teaching. But I know I can teach. I think teaching is something that it's also it could be you have it like from the moment you were born, like you were born with it, or it could be something that you develop over years. So for me, it's my teaching skills develop over years from teaching English. If that makes sense. Sorry, I'm speaking English now. ก็คิดว่าพูดภาษาไทยด้วยแล้วกันก็คิดว่าการสอนไม่ว่าจะสอนอะไรก็ตาม you can translate this one Mike
การสอนไม่ว่าจะสอนอะไรก็ตามก็จะใช้ทักษะคล้ายๆกันไม่ว่าจะสอนเปียโนสอนภาษาอังกฤษสอนภาษาไทยสอนทำอาหารสอนอะไรก็ตามมันคือทักษะเดียวกันหมดเลย Can you translate that please Regardless of what you're teaching basically always takes the same skills. So if you can figure out how to teach something, yes. if you can learn how to do another thing, you can probably be a good teacher at that also. Yeah. แล้วก็ซาร่าคิดว่าถ้าเราอยากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือว่า expert ทางด้านไหนด้านหนึ่งเราควรจะสอนอันนั้นนะคือเอาอันนั้นมาสอนแล้วก็จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้น I don't 100% understand that. Can you say that one more time? ถ้าเราอยากจะเก่งเรื่องไหนเราอยากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องไหนเราควรจะต้องสอนเรื่องนั้นให้ได้ถ้าเราสอนได้เราก็จะกลายเป็นคนเก่งในเรื่องนั้น If we want to be like an expert at something, we should teach it. You just need to teach that subject and then you'll be an expert in that subject in that area. Exactly. I really agree with that. Yeah, I agree with that 100% because I'm an English teacher and I don't care about English at all. I did not have great grammar when I started teaching, but in the first couple years, I'm the type of person who always wants to be prepared for my lessons. So in the first couple years, I studied so hard before every lesson I taught, and I basically became really knowledgeable with English by teaching it. But English is not my passion or anything. Okay, I just want to say hi to everyone here first. Class, I'm right here. Sarah อยู่นี่ค่ะ Hello, Hello, Sophie. How to improve pronunciation? Check out teacher Mike's page. Hello, Khadija. Nice to see you as well. Hello, Kru Sarah and Kru Mike from Master. Hello, Ka. Hi, Sarah. Hi, Rachel. You're watching. She's my student. So exciting. Hi, Sarah and Mike. That's my good friend, Ben. Hi, Lena. She's my fan. Hello, Kru Sarah and Kru Mike. Rate Mark. Did he follow you from your page? Maybe Probably. But I'm not sure. I don't understand Thai. It's okay. We're speaking English as well. We're translating everything. Yeah, basically. Yeah, I just want to say hello to everyone. Okay. Hello, Eli. How do you pronounce that name? Elias Ibrahim. Okay, so a lot of these people I think are people who are watching from my page because I shared this on my page. Can I just quickly tell them what's going on? Yeah, sure. So for everyone who didn't see the beginning of this video, Sarah interviewed me in English. Now I'm interviewing her in Thai. I shared it on my page just to allow you to see me speaking Thai because I do have a lot of Thai followers. And I also want you to see that you should be comfortable making mistakes. And I'm making a lot of mistakes here, but that's how you learn. I like that. Yeah, that's good. That's good. Making mistakes and actually being embarrassed too are part of the learning process for me as well. Yeah, I'm never afraid of being embarrassed when I make mistakes, for my pronunciation or grammatical stuff. It's like this the way we learn. We don't know everything from the moment we were born, right? So yeah, you can't learn if you don't make mistakes. Right. Fablo, hello. Hi, Ronnie. It's fun to watch Teacher Mai speaking Thai. Awesome. Yeah, a lot of your followers coming to check this out. Okay, all right. So I'm trying to say hello to everyone. The next question is this question I got a lot from many people. Because when I said I have been teaching English for 20 years, over 20 years, they're like, how old are you? Right? So can you ask me that question in Thai? So this is how we're going to say in Thai, how old are you? Sarah, or คุณอายุเท่าไหร่ อายุทายสิ You want to have a guess? ทายสิ ทายสิ Try like try. Yeah, have a guess. Sarah น่าจะอายุประมาณ25 ปีครับ
โอ้ยพูดจาดีจังเลย yeah, I'm 37. I'm turning 38 in about 4 months from now. Yeah, so coming soon. I'm excited. Not really excited anymore. I'm turning 38. Yes. Anything you want to add for that? Sarah ทำยังไงทำให้หน้าดูไม่แก่เลยต้องทำยังไงต้องใช้ชีวิตยังไงOkay. Beauty secret, no? What is your youth secret, right? Yeah. What is the secret to your youthful appearance? Okay, say it again. What is the secret to your youthful appearance? ก็จริงๆเป็นคนไม่ค่อยนอนนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแบบมันถึงทำให้หน้าเด็กหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ Can you translate ไม่ค่อยนอนไม่ค่อยนอนไม่ค่อยได้นอนเท่าไหร่ทำงานเยอะใช่ไม่ค่อยได้นอนใน translate ดิไม่ค่อยได้นอนเท่าไหร่ The secret to her looking so young and so youthful is that she doesn't sleep very much. It's not really a secret. It's like I was just like curious too why. Okay, guys, so I haven't slept much lately at all. I've been working a lot, and people ask me about my secret to look like younger, to looking younger, but I don't know. I think because I'm just always laughing. Like I always smile and laugh. I'm always like giggling. I think that's the secret. Like I don't hold on to grudges. I get angry easily. เป็นคนโกรธง่ายนะคะเป็นคนโกรธง่ายแล้วก็โมโหง่ายแบบโอ๊ยเนี้ยแต่ว่าไม่เกิน5 นาทีก็จะแบบลืมแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จบแล้วก็จะไม่คิดถึงมันเลยอ่ะTranslation yeah so Sarah gets angry very easily but she does not hold a grudge. Holding a grudge is when you keep that negativity in your mind and you remember this bad thing for your whole life, and every time you think about that person you become very angry. Sarah does not do this. She gets very angry very quickly, but she forgets about it in 5 minutes and she moves on with her life. I think that's the secret คิดว่าเป็นความลับนะคะแล้วก็เป็นคนชอบทำให้คนอื่นมีความสุขเกี่ยวไหมเหมือนแบบว่าเวลาเห็นคนอื่นมีความสุขเราก็จะมีความสุขไปด้วยชอบช่วยเหลือคนอื่นคิดว่าน่าจะทำให้มันเกี่ยวไหมมันน่าจะเกี่ยวกับความ youthful yeah she likes to make other people happy. Her happiness comes from other people's happiness and she likes to help other people. Yeah, I think that's why I look young. I'm not sure if that's a secret. But for sure, I think smiling helps like a lot. ใช่ไหมคะยิ้มช่วยไหมไหมยิ้มช่วยให้ยิ้มน่าจะทำให้ดูหน้าเด็กใช่ไหมยิ้มบ่อยๆน่าจะช่วยยิ้มบ่อยๆออกกำลังกายคนไทยที่นี่ดูแบบเงียบๆใช่ไหมแล้วก็อาจจะแบบไปฉีดโบท็อกซ์อะไรเงี้ยออกกำลังกายสำคัญมากออกกำลังกายกินอาหารดีจิตใจดีค่ะออกกำลังกายกินอาหารดีจิตใจดีอ่ะ Exercise, eat good food and have good feelings in your heart. Yeah. Okay. Collagen. Someone said collagen. Hi from Australia. My wife's Thai makes me laugh. She's pretty. Yeah, someone said collagen. Yeah. And someone said good skincare, I'm sure, and her spirit is always happy and positive. I don't really do ซาร่าไม่ค่อยมีของพวกครีมแพงๆบอกราคาก็ได้นะคะของที่ใช้พวกครีมอะไรเงี้ยแบบแพงสุดก็1,000ต่อขวดอะไม้แปลหน่อยYou don't really use many expensive creams, but the most expensive one that you would use is about 1,000 baht. Yeah. แต่ว่าถ้าจะไปทำคอร์สหน้าอะไรเงี้ยก็เป็นแบบเป็นพันเป็นหมื่นมีแต่ว่าถ้าเป็นครีมแบบทุกวันแบบรูทีนทาทุกวันอ่ะไม่แพงแต่ถ้าไปทำแบบเหมือนกับไปแบบ
treatment หน้าอะไรเงี้ยก็มีแบบเป็นพันเป็นหมื่นแต่ก็ไม่ได้ทำบ่อยค่ะทำประมาณแบบ 4-5 เดือนครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Okay, so the cosmetics that you use on a daily basis are not super expensive. You just use the normal things. But on occasion, you will buy a more expensive treatment or more expensive makeup and things like this, but your daily routine is pretty affordable. Yeah, I would say that. Okay, so next question maybe. Okay. ปวดหัว Oh, sorry, I have it too. How did you learn this one? How did you learn English? Yeah, how did you learn your English in Thai? I'll ask 2 questions. Sarah มีความสามารถในการพูดภาษาอังกฤษ Okay, yeah. I'm gonna ask it the easier way. ทำไมสาระพูดภาษาอังกฤษเก่งมากได้ เพราะว่าเพราะว่าชอบภาษาอังกฤษค่ะ ก็ตอนแรกไม่เก่งนะแต่ว่าไปเจอหนังสือเล่มนึงตอนอยู่ม.2 M2 ม.2 เจอหนังสือเล่มนึงมันชื่อว่า English for You เป็น British มาจาก BBC ก็คือเป็น British pronunciation เป็นการออกเสียงแบบอังกฤษแบบอังกฤษแล้วก็ไปเรียนอันนั้นสมัยก่อนซาร่าสำเนียงเป็น British เลยเป็นแบบอังกฤษจ๋า like hi everyone I don't know how to do it anymore but before it's like bottle I said can I please have a bottle of water please something like that like I said like that's my accent before can you translate I found this magazine so when you were in Mosong but I don't know the because I've never taught in a school and I've never attended grade 8. Yeah. Okay. So when Sarah was in 8th grade, she discovered a book about English pronunciation. Yeah, it's like a magazine. Okay, magazine, and she became interested in English when she discovered this magazine, even though before that she hadn't previously been interested in English. Right. Is that correct? ใช่ค่ะแล้วก็เลยlet me tell the rest of the story. So I used to have a like really strong British accent before, like super thick accent. And then when I got into Chulalongkorn University, I got my bachelor from there. Everything was in American English and I didn't understand it at all. Like at all. I didn't even know what Peter is. Like I didn't know that Peter is actually Peter or Peter, you know, because I was used to Peter. And so when it was Peter, I was like, what is water? You know? Yeah. So I got like maybe 0 out of 10 for listening test or 2 out of 10. That's how bad I was for American English. ทำไมมีสำเนียงอังกฤษทำไมถึงมีสำเนียงอังกฤษตอนแรก because of the English for You magazine. Okay, gotcha. เพราะว่าอ่าน English for You magazine. So and then later on I went to Canada and I got my master's in intercultural communication. So I think my English also picked up from there as well when I was doing my master's. ก็พอไปประเทศแคนาดานะคะก็ได้เรียนภาษาแบบเรียนปริญญาโทที่นั่นแล้วก็ได้มีโอกาสใช้ภาษาอังกฤษตลอดเวลาแล้วก็ได้ใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารกับคนแคนาดาด้วยก็คิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลนี้ค่ะ Mike. So you already explained the first half of it in English, but you went to Canada to get your master's and you said you were there for 5 years? 5 years. You happy ค่ะ So you were there for 5 years and you got more experience talking to native English speakers from a different country, which was a good opportunity to learn other accents as well. ใช่ถูกต้องค่ะก็จริงๆแล้ว No, you didn't miss anything. Perfect. จริงๆแล้ว I kind of want to share my tips of how I learned English here. I'm going to say it in Thai and then you can translate, please. Okay, great. ก็คือการที่เรียนภาษาอังกฤษซาร่าเชื่อว่าคือเพราะว่าเราเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดแล้วก็การออกเสียงในภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะต้องถูกต้อง
คือสังเกตว่าเพื่อนๆหลายๆคนเขาไม่ได้สนใจในการออกเสียงเขาแค่อยากจะสร้างประโยคหรือว่าพูดให้ได้แบบไปอย่างนั้นเองแต่ว่าซาร่าอยากจะพูดยังไงให้เหมือนเจ้าของภาษามากที่สุดคือเรารู้แหละว่าเราไม่มีทางเป็นเจ้าของภาษาได้เพราะว่าเราไม่ได้เกิดมาแบบพูดตั้งแต่เกิดแต่ทำยังไงถึงจะพูดได้ใกล้เคียงเจ้าของภาษามากที่สุดเราก็เลยไปศึกษาจาก English for You magazine เล่มนั้นแล้วก็อ่านใหม่หมดก็คือลื้อใหม่หมดตอนแรกก็คือพูดผิดแล้วก็ลื้อใหม่หมดตอนม.2 คืออ่านใหม่หมด when I was in grade 8อ่านใหม่หมดเลยก็อ่านตั้งแต่ one two three before I said เมื่อก่อนพูดว่า one two three four five แล้วทำไมเสียงมันไม่เหมือนฝรั่งทำไมเสียงมันไม่เหมือนฝรั่งอะทำไมเสียงไม่เหมือนฝรั่งเลยอะก็เลยแบบมันไม่ใช่เปล่าแบบว่าที่คุณครูสอนมันอาจจะไม่ใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เลยไปหาทางเรียนเองในหนังสือเล่มนั้นแล้วเราก็แบบฟังด้วยอย่าลืมว่าสมัยก่อนไม่มี YouTube นะคะสมัยก่อนไม่มีคุณครูฝรั่งมาสอนด้วยเพราะว่าซาร่าเรียนโรงเรียนรัฐบาลมาตลอด public school แปล That's a lot, but I'll try. Okay, so the first thing was that you were kind of a detail-oriented person. You like to focus on details and kind of making things perfect. So while your friends were just trying to create sentences, but not really focusing on pronunciation, you became very interested in trying to have correct pronunciation and sound like a native speaker. But you also recognized that you are not a native speaker and you can never be a native speaker because a native speaker is a person who started speaking that language as a young child. And you can make yourself sound 99% like a native speaker, but there's almost always going to be some very small things that we never quite get. But your goal was to become as near as possible to sounding like a native speaker. ถูกต้องค่ะเก่งมากค่ะ good job แล้วก็พอเพื่อนก็หัวเราะเพื่อนๆก็หัวเราะเยาะว่าทำไมต้องมานั่งอ่าน one two three อีกรอบอะไรเงี้ยแต่ว่าคิดว่าการอ่านเลขเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าภาษาอังกฤษเขาจะมี rising intonation ใช่ไหมแบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดภาษาไทยมันจะแบบไม่มีอะไรเงี้ยก็คิดว่ามันสำคัญอ่ะก็เลยไปอ่านให้เหมือนก็เอาใหม่หมดเลยแล้วก็พอตอนเข้าอักษรศาสตร์อักษรศาสตร์นะคะจุฬาตอนนั้นเข้าไปแล้วมันจะมีวิชาหนึ่งเรียนเขาเรียกว่า elements of something like in English ก็จะเรียนอย่างนี้เหมือนกันก็จะเป็น phonetic เรียนทุกคำแบบออกเสียง everything jingle bell เรียนหมดเลยแล้วก็เรียนสระอะไรพวกนี้ก็คือมันทำให้ช่วยเรื่องการออกเสียงได้มากขึ้นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเราจะต้องฝึกด้วยการเรียนทฤษฎีอย่างเดียวมันไม่สามารถทำให้เอาไปใช้ได้มันต้องเอาไปใช้ด้วยเข้าใจไหมYeah, I'm not going to give all the information, but I understand most of it. So when you started focusing on pronunciation and you were trying to say 1, 2, 3, and your friends were still saying 1, 2, 3, and you kind of, they felt like, why are you doing that? Why are you practicing that? You can already say the words, right? That's right. Yeah. But then you kind of still wanted to focus on it and you continued to focus on it. What else? ใช่ถูกแล้วเพราะว่าคิดว่ามันสำคัญand then I went to Chula and then we learned about elements of the phonetics and everything. Yeah, so that's how I pick up my English. I think the key here, because I'm just going to sum it up here and then maybe share with the audience. The key here is you need to make sure that your pronunciation is correct, meaning that in the Thai language, tones are so important. So you have to work on your tones and stuff. And you have to be patient. Yeah, I think. Okay, next question. Can I add one thing? Yeah, sure. I don't know if this is something that most Thai teachers teach, but this is something that helped me a lot with my tones, is you can use a vocal pitch monitor on your phone. Like
the things that people use to tune their guitars to make sure that they're making the right note. You can use those. You can download a free one on your phone, so you can see the graph of your voice. So you can go ma and see it going straight, or you can go and see it going up. And you can actually ask a Thai person, please say this word, and see what their graph looks like. Then you practice repeating it until your graph looks the same. And that was super useful for me. I spent about 1 hour trying to say what's the word, like administration, or something. There was yeah, that word. I couldn't do it right for some reason, so I spent 1 hour just recording my voice and looking at the graph, trying to hit it right. And if anyone's trying to improve their tones, that is super useful. How do you get that again? The thing. Just go on the App Store and do vocal pitch monitor, and they're free. Wow. That's crazy. Yeah, it's really cool. Next question. But thank you for the tip, Mike. Next question. Mike, can you read that in Thai? Why did you move back to Thailand? ทำไมซาร่ากลับมาเมืองไทยอีกทำไมอยู่ที่นี่ Move back. Oh yeah, move back. Actually, it's move back, not just move. I moved back to Thailand เพราะว่าพูดภาษาไทยแล้วกันเนาะลืมย้ายกลับมาเมืองไทยเพราะว่าตอนอยู่ที่แคนาดาหางานไม่ได้นะคะ Oh, by the way, guys, when I speak Thai right now, it's not really my natural speed because I know some of you like want to understand. Like I speak really fast in both languages, right, Mike? So right now I'm kind of slowing it for you. Okay, so this is not my natural speed, by the way. I can show you my natural speed like later on, like in the next session, but not today. ก็ย้ายกลับมาเมืองไทยเพราะว่าหางานที่นู่นไม่ได้นะคะมีแต่งานที่เป็นแบบงานเสิร์ฟอาหารซึ่งคุณแม่ไม่อยากให้ทำเพราะว่าเราเรียนจบมาก็ค่อนข้างสูงเนาะเรียนจบปริญญาโทแต่การเรียนจบมาเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะหางานได้เนาะจะสูงไม่สูงก็คือขึ้นอยู่กับว่าจะหางานได้ไม่ทีหลังด้วยใช่ไหมคะก็เหมือนกับว่ามันจบมาแล้วใบปริญญามันช่วยอะไรไม่ได้อะที่นั่นเพราะว่าเขาต้องการคนที่มีประสบการณ์แต่เราอ่ะไม่มีประสบการณ์ถึงแม้ว่าจะมีใบปริญญาเราก็ทำอะไรไม่ได้ที่นั่นนะคะก็เลยคิดว่ากลับมาเมืองไทยดีกว่าอีกอย่างหนึ่งคือตอนอยู่ที่นั่นน่ะคนเขาพูดภาษาอังกฤษกันหมดแล้วซาร่าพูดภาษาอังกฤษได้ก็จริงแต่ว่าคนอื่นก็พูดภาษาอังกฤษเหมือนกันมันก็ไม่ได้ทำให้เราโดดเด่นหรือว่าได้เปรียบเลยนะคะก็เลยกลับมาเมืองไทยก็การที่เราพูดภาษาอังกฤษได้ก็จะเป็นจุดแข็งของเราหรือว่าเป็นข้อได้เปรียบมากกว่า Translate please. Okay, so and this was Canada, right? Yes. Okay, so when she was in Canada, I'm not sure if I should say she talking to them or you talking to you. When you were in Canada, the only real job opportunities that were available were pretty much like service industry, like serving food in a restaurant. And you didn't necessarily have a big problem with that, but you and your mother both kind of felt like you have a pretty high level of education and you should be doing something not better, but more that requires your education, requires your knowledge. Otherwise, you're kind of wasting it. And also, when you are in an English-speaking country, being able to speak English is not like, that's not really cool. That's not really helpful. That doesn't help you get a job because everybody speaks English. But when you come back to Thailand, speaking English is a really important skill because it puts you kind of above other people. Not above, but I mean, it makes you more qualified for many jobs. That's right. เก่งมากค่ะคำถามต่อมา Next question. What is your typical day like? Sorry, not what. Yeah. Or you can take off like, how is your typical day? Maybe what is better. Yeah. Okay, I'll change the other. Can you ask me in Thai?
ชีวิตประจำวันของซาร่าเป็นยังไงบ้างแต่ละวันมันก็ไม่ค่อยเหมือนกันนะคะก็เอาว่าเป็นว่าส่วนใหญ่เนาะส่วนใหญ่ซาร่าจะตื่นนอนประมาณ9 โมงเช้าแล้วก็นอนก็ประมาณแบบเกือบตี3บางทีค่ะแล้วแต่ก็คือนอนแค่ประมาณ6บางทีก็5 ชั่วโมงบางทีก็4แล้วแต่บางทีก็นอนไม่ค่อยหลับก็จะตื่น9 โมงเช้าตื่นมาก็จะสอนคลาสแรกที่สอนก็ประมาณ10 โมงแล้วก็ถ้าสอนยาวก็อย่างวันจันทร์อย่างเงี้ยสอนทั้งวันก็จะไม่ทำอะไรละก็จะนอนอย่างเดียวก็คือแบบไม่ออกไปไหนกินข้าวในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาแบบว่า typical เลยนะก็จะคือตื่นมาสอนแล้วก็ถ้าว่างช่วงบ่ายก็จะนอนแบบงีบอะแนปหรือไม่ก็ถ่าย TikTok อะไรเงี้ยมี2แบบคือถ้าเหนื่อยก็จะไม่ถ่ายก็จะนอนถ้าเกิดว่าไม่เหนื่อยก็จะถ่าย TikTok ถ้าเกิดว่าถ่าย TikTok แล้วก็จะแพลน lesson ก็จะแบบเตรียมการสอนสำหรับนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็จันทร์ถึงศุกร์ก็จะเหมือนกันก็วันที่หนักสุดจะเป็นวันจันทร์กับวันศุกร์แต่ว่าตอนนี้คอร์สปิดแล้วก็วันจันทร์อย่างเดียวOkay. Right. So not every day is quite the same. Every day is a little bit different. But usually you wake up at around 9 and you might have your first class at 10. In the afternoon, you might take a nap if you're feeling sleepy. If you're not feeling sleepy, you might do a TikTok. And then after you post your TikTok, you'll prepare for another lesson. Your busiest days are with classes are usually on Monday and Friday, but right now I think your course has just ended. Anything else? Yeah, that's it. Yeah, good. So Monday is my busiest day. So, anyways, I usually spend about 2 hours responding messages and comments. It was much more like it was like probably like 4 or 5 hours before, but now as I had my sister kind of filter messages for me, so it really helps. Okay, next question. Tell me what the most challenging part about teaching. อะไรยากที่สุดในการสอนภาษาสอนภาษาไทยยากที่สุดคืออะไรสอน in general or ทั่วๆไปปะคะหรือว่าไทยทั่วไปก็ได้ทั่วไปทั่วไปแล้วกันทั่วไปก็ได้ครับทั่วไปก็คือเวลาสอนเราจะต้องอย่างสอนเดี่ยวอย่างเงี้ยคือมันไม่ยากเท่าไหร่สอนเดี่ยวมันแค่คนเดียวคือซาร่าเนี่ยจะเป็นคนชอบทำให้แน่ใจว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจคือเราไม่ได้สอนแบบฝั่งเดียวไม่ใช่ one way แต่การสอนของซาร่าคือการสื่อสารมันคือ two ways ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราสอนเดี่ยวเนี่ยมันก็ง่ายเพราะว่ามันคุยกันแค่2 คนแต่ถ้าเวลาเราสอนกลุ่มเนี้ยเราจะทำยังไงให้คนที่1 2 3 4เข้าใจแล้วก็ไปพร้อมๆกันได้อันนี้คือความยากในการสอนกลุ่มนะคะเพราะว่าไม่ได้สอนแต่แค่เป็นเลคเชอร์แล้วสอนแบบเป็น one way อย่างที่บอกมันจะต้องมีการตอบสนองนี้ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะใช้พลังงานมากกว่าใช้ energy มากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็การสอนทั่วๆไปสิ่งที่ท้าทายอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเด็กไม่ฟังเวลานักเรียนไม่ฟังเราก็บางทีถ้าเขาอยากจะมาเรียนกับเราเขาอาจจะต้องเชื่อเราในระดับหนึ่งมีความเชื่อใจเราระดับหนึ่งว่าเราคือครูเขาแล้วเราก็จะให้คำแนะนำเขาทีนี้มันก็มีนักเรียนบางคนที่ดื้อไม่ฟังแล้วก็ไปหาข้อมูลเองหรือว่าไปถามคนอื่นแล้วไม่มาปรึกษาเราคือจริงๆเราเข้าใจนะว่าไปปรึกษาคนอื่นได้ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยคือมาบอกเรานิดนึงเราจะได้เข้าใจว่าเขาไปเอาความรู้อะไรมาเรามาคุยกันว่ามันคือใช่หรือเปล่าพอเข้าใจไหมคะคืออย่างเงี้ยมันทีทำให้การสอนมันแบบ confusing อ่ะเหมือนกับแบบว่ามันงงอ่ะทำให้คนเรียนงง yeah do you understand
for that part, do you mean like in the classroom when you're teaching, someone doesn't understand, so they ask the person next to them instead of asking you? No. Like I'm talking about like they did some research on the internet or ask someone else. Yeah. Can you translate? I add later if you miss anything. Okay. Yeah. I think there were two things, right? First one was making so when you're just lecturing, it's really easy because when you're lecturing, the only skill that you have to have is you have to have knowledge, really. But what you're usually doing is a two-way conversation where you have to really interact with everyone, understand their feelings, understand the best way to reach each person that you're teaching. Especially in a group, if you have like 3, 4, 5 people, you have to make sure that you're communicating with each of them and getting through to each of them, and kind of addressing the issues of the individuals, I think. Yes. The other thing was that when you have students that don't listen or are naughty or mischievous, maybe, maybe they have a question and they have found information on another place and maybe they kind of challenge you. Is that what you mean? Yeah, what I mean by that is like it's okay to research and all that, but I would rather love for them to bring it to class and discuss with me. This is what I found. This is what do you think about it. It doesn't have to be I'm always right. It's like you found something, come and talk to me about it first before you actually practice and use that method or approach. Because if you choose me as your teacher, maybe you should just have faith in me and listen to me for a little bit. You know what I'm talking about, right? Because like sometimes when you're a student and you don't know everything yet, it's kind of like you should just rely on your teacher. But I'm not saying you have to rely on me for the entire time, but it's like it's better to come and talk and discuss about it rather than practice that approach and take that approach without consulting me first. Because I'm your it's like I taught piano before, like lessons, and I think one of the students that I had, like she had 2 teachers, and I could understand that. If you have 2 teachers, then definitely you're gonna get a little confused, right? But I think I had another student too. Like she didn't have 2 teachers, she had just me, but she went online and searched and she practiced different approach. And then she came to me and she showed, and I was like, why do you do this? She's like, oh, I found this online. And I said, that's not the right way. Why do you ask me first? It's not that I'm always right. If a student bring up a technique that I find, you know what, maybe that might be good for you, but let me talk to my colleagues or someone else who are an expert too. Then it would be better for them, instead of they're practicing or doing things the wrong way. Maybe they didn't know because they didn't know well. So what I mean is I would prefer my student, if they have any questions in class, ask me. If they have any struggles, ask me instead of being how could I put it? So you mean that in class, maybe someone has a question, but instead of just asking you right then and there, they leave and go try to find the answer elsewhere? Yes. Okay. I don't like that. Ask me, and I always check everyone's understanding. Okay. It's good to have second opinion from other teachers, from other experts. I agree, but tell me too, so I can help you decide if it's the right thing. You know what I'm talking about? Yeah. I understand. It's gonna be confusing, especially for beginners, to take different approaches. But again, I don't know everything. I can be wrong sometimes too. And when I'm wrong in class and when I don't know anything that people ask me, I'm being honest. I usually just say, I don't know. I find out later for you. Oh, this one I actually don't know. Oh, you know this one? That's great. Because I don't know everything. As a teacher, I still don't know some things too. It's very common. Exactly. Yeah. And I'm proud to say I don't know. I can say I don't know. It's okay to not know everything. Yeah. Even as teachers, we definitely do not know everything. We are always learning. Yeah, exactly. Someone asked you, hi teacher Mike, how are you? So sweet. Hi, I'm good, thank you. Okay, next question. This one is
funny question, I think. We almost What there. can't you do? How to ask that question? What can't you do? มี ทำอะไรไม่ได้บ้าง ซาร่าทำอะไรไม่ได้ ไม่ได้ บ้าง บ้าง yeah บ้าง you add it to make like to expect the list more than one answer, right? ไม่ได้ Yeah. บ้าง Or could I sayซาร่ามีอะไรที่ทำไม่เป็นไหม เก่ง yes you can say that ซาร่ามีอะไรที่ทำไม่เป็นไหมคุณคลอสคะ I'm not gonna speak German so I'm gonna let น้ำ create the courses okay it'll be good for her I'll support her as well thank you for a suggestion you're so funny okay so ซาร่าทำอะไรไม่ได้บ้างมีอะไรที่ซาร่ามีอะไร right is there anything ที่ซาร่า that Sarah ทำไม่ได้ทำไม่เป็นบ้างทำอาหารไม่เป็นค่ะทำอาหารไม่เป็นซาร่าทำอาหารแย่มากแล้วก็เวลาปิ้งขนมปังก็จะไหม้ทุกครั้งนะคะ you get that Sarah cannot cook food every time that she makes bread she burns it are you talking about baking bread or making toast no like toast okay every time she makes toast she burns it yeah you don't want to eat my food แล้วก็ทำcan you cook anything no sorry can you cook nothing at all I can't even heat it up I burn everything so yeah it's kind of embarrassing but I'm proud to say that I cannot cook I might do some cooking show after but I'm gonna have like people over but I cannot cook it's just it's not something I enjoy too because I'm pretty bad at itแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำไม่ได้คือการอ่านสคริปต์เวลาแบบเหมือนพูดหน้ากล้องอย่างเงี้ยค่ะจะไม่สามารถอ่านสคริปต์ได้เพราะว่ามันจะแบบเกรงมากอ่ะมันจะพูดออกมาแบบไม่ต่อเนื่องไม่สมูทyou cannot read from a script because when you read from a script your speech sounds kind of unnatural and not smooth แล้วก็จะกังวลว่าเฮ้ยอันนี้พูดไปยังอะไรเงี้ย and you get confused about whether or not you have read this line yet or you have read it already ใช่ถูกต้องแต่ถ้าเกิดมี teleprompter ก็ได้อยู่นะแต่ว่าไม่เคยมีสักครั้งหนึ่ง but if you have a teleprompter you're okay but you don't usually have one มีคนบอกว่าให้อันนี้ตลกมากเลยอ่ะมีคนบอกว่าให้ครูซาร่าหาสามี no food no honey I don't know I'm not sure if I can even find any guys that can make more money than I do now so how about that okay so let's see next question oh this one is good too some people ask me so probably no Sarah แต่งงานหรือยังมีลูกหรือยังแต่งงานหรือยังไม่แต่งค่ะยังไม่มีลูกแต่ว่าคนชอบคิดว่านักเรียนซาร่าที่ชื่อเพลินน่ะแต่งงานแล้วเอ้ยไม่ใช่ซาร่าเขาชอบคิดว่าน้องเพลินลูกซาร่าพูดผิด okay so Sarah is not married and she does not have kids but she has a young girl named Plern who she teaches to play piano and when people see those videos of her teaching her piano everyone thinks that she is her daughter yes awesome good job Mike thank you here we go okay Sarah คิดว่าจะอยู่เมืองไทยต่อไปไหมก็ตลอดชีวิตไหมขึ้นอยู่กับว่าจะแต่งงานกับใคร เพราะว่าจริงๆแล้วก็อยากอยู่เมืองไทย6 เดือนอยู่เมืองของสามีในอนาคตอีก6 เดือนอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าแพลนไว้แล้วจริงๆชอบแคนาดาเพราะว่าแคนาดาเหมือนเป็นบ้านที่2
ของซาร่าก็เลยอยากจะอยู่แคนาดา6 เดือนแล้วก็อยู่เมืองไทย6 เดือนทีนี้ถ้าคิดว่าจะไม่แต่งงานในอนาคตถ้าคิดว่าไม่ได้เจอใครที่เราอยากจะแต่งงานด้วยคิดว่าจะทำแบบนี้ก็คืออยู่แคนาดา6 เดือนแล้วก็อยู่เมืองไทย6 เดือนแต่คิดว่ายังไงก็ต้องอยู่เมืองไทยเพราะว่าเราสอนภาษาไทยแล้วก็รักการสอนภาษาไทยแล้วก็รักนักเรียนของเราก็มันคงจะทำช่อง YouTube ยากถ้าไปอยู่ที่แคนาดาตลอดอะไรเงี้ยค่ะมันคงจะไม่รู้สึกว่ามันได้คอนเทนต์เท่าไหร่ก็เลยคิดว่าจะต้องอยู่ที่นี่แต่ถ้า that's the first condition but if แต่ถ้าแต่งงานแล้วสามีอยู่ประเทศไหนก็ตามก็ต้องมาคุยกันว่าเขาอยากจะให้เราไปอยู่ด้วยไหมหรือว่าเขาจะยังไงก็ต้องมีการคุยกันแล้วก็มีการแบบครึ่งทางอะค่ะว่าจะทำยังไงต่อไปแต่ว่าณตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีใครที่จะเข้ามามีบทบาทในการวางแผนชีวิตนะคะในตอนนี้ Okay, that's a lot. Sarah feels like Canada is her second home. And if she married someone from Canada, she would like to spend a lot of time there. And maybe spend 6 months there and 6 months in Thailand. Or if she married someone from a different country, 6 months there, 6 months in Thailand, but she really likes Canada. And she feels like if she went to another country, it might be difficult to make relevant YouTube content for teaching Thai. However, it might also be interesting because I mean, I live in Thailand and I share a lot of stuff that's about Thailand, but I teach English. So it could work. Yeah. You missed the last part, the second part. The second part was future husband. Depends on future husband. If I decide to have one. If I decide to have one. If she finds the right person and decides to get married, then it will have to be open communication between the two of them about where they're going to live. Maybe they will visit each other. Maybe they will be together and go back and forth. Is that right? Yeah, that's right. Okay. นอกจากภาษาไทยกับภาษาอังกฤษครูซาร่ากับครูไมค์พูดภาษาอื่นอะไรได้บ้างครับI don't speak any other languages. I don't speak any other language apart from Thai and English. I can't. I studied Japanese for 1 year when I was in high school. I can do like ich ni san shi go rope chi touch stuff like that. I can read a good amount of Latin. I studied Latin for 2 years in high school. And I can understand and speak basic Isan because my wife's family is from Konkan, but not I can't at an advanced level. น้ำบอกว่าไกลไปค่ะซาร่ายุโรปกำลังพอดีค่ะ Yeah, she's married to a German. That's why. Well, ไม่ไกลหรอกค่ะไปได้ค่ะแคนาดา ถึงไม่มีใครก็ไปได้ค่ะชอบแคนาดาyeah she's my good friend now okay someone asked me this question can you freeze eggs that's a good question but you know what I feel like if I want to have kids I can have kids I'm very strong and healthy so I don't think I need to do that because I heard that when you freeze eggs even though you freeze like a healthy eggs when you are like maybe like under 30 or something and then when you actually have babies you know in your womb and you hit like 40 or 40 something it's gonna comes with risk anyway so it wouldn't help much that's what I heard. Is that definitely what the question is? Do you know the word friten or because to me that might have been a question about cooking like can you fry eggs? That's how I read it. But Peter asked about I have no idea. Peter asked about husband. Yeah, asked about husband. Okay. Yeah, so I think he said something like if I had husband or something. But like I said, Peter, I haven't found anyone who made like money more than I do. So it's not really about money. Husband and money is not really like to me. There's no correlation between husband and money at all. Okay, so
Sarah take husband from Sweden they can drink like a hill no I don't That's not a good thing. I don't drink like a hill my friends here taking I know someone from Canada that someone is you it looks like this one it's for you Mike Okay. number no ดูเหมือนว่าซาร่าโพสต์ที่โซเชียลบ่อยมากแล้วทำแบบนี้ทำไมต้องโพสต์บ่อยมาก อ๋อไม่มีอะไรทำ Nothing to do just bored ไม่ใช่ค่ะก็อยากให้ทุกคนเรียนภาษาไทยไงก็อยากจะให้ทุกคนมีกำลังใจเรียนภาษาไทยก็เลยโพสต์บ่อยๆเพื่อที่ทุกคนจะได้มีกำลังใจเรียนแล้วก็การที่เรามีความรู้ใช่ไหมเราก็ต้องแชร์ให้คนอื่นถ้าเราเก็บไว้ให้กับตัวเองมันก็ไม่เป็นประโยชน์ถูกไหมคะก็เราแชร์ได้มากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งเป็นประโยชน์คนอื่นมากเท่านั้นทุกวันเราก็จะมีเวลาน้อยลงในชีวิตถูกไหมถ้าเราไม่รีบทำอะไรสักอย่างมันก็ผ่านไปเวลาเพราะฉะนั้นก็ต้องรีบทำอะไรที่มันดีกับคนอื่นเราก็ต้องรีบทำอย่างที่เคยบอกว่าซาร่าชอบช่วยเหลือคนอื่นเพราะฉะนั้นการที่เราช่วยเหลือคนทำให้ซาร่ามีความสุขมันก็เป็นแบบวินวินอ่ะแปลso again if you well so first you're a person who again gets happiness from helping other people so for you if you're helping other people you're getting happiness for yourself every day so it's a win-win situation you also just want to give people gamlangjai what is gamlangjai in English I know the Thai word but I can't think of the English word gamlangjai support maybe motivation motivation I guess kind of combination of that yeah you want to help motivate people and if really to help motivate people doing it every day is really good like if you post something once a week I don't know that's the same thing with me I post every day because I want people to show that I want them to learn every day yeah I want to motivate people that they can if I can do it they can do it because then when I post content right it takes longer for me to post a content to create a content compared to like them learning the content from me yeah so I kind of want to prove that it takes disciplines and time and energy to do it and I do it for my students and my followers too so I really want them to know that if you want to make something happen you're going to make it happen somehow you make time for it anything in life you want it bad enough you're going to make it happen yeah so we have the same concepts with our page because that's exactly I think what I said in my interview when you interviewed me was that we're showing if we have this busy schedule whatever that is and we can find the time to make a video and that takes longer than it does for you to watch the video you should probably be able to find time you can't make excuses ใช่ค่ะก็ส่วนใหญ่คนจะชอบหาข้ออ้างคนชอบหาข้ออ้างว่าเอ้ยไม่มีเวลาอะไรเงี้ยจริงๆแล้วแบบเราทุกคนมีเวลาแต่ว่าเราจะให้เวลากับมันหรือเปล่าเท่านั้นเอง Translate please so a lot of people like to say we don't have time to study and the point is to show you that you do have time you might have to sacrifice a little bit but you can find time yeah exactly คุณซาร่าไม่มีเวลาสำหรับลูกยังไม่มีลูกค่ะเลยไม่ต้องมียังไม่มีลูกก็เลยไม่ต้องมีเวลาให้ลูกนะคะ that's one of the things too like I think when I have kids I probably need to sacrifice a lot so I'm not sure if I'm there yet if I'm even ready for that because I'm just so like I'm enjoying what I'm doing right now so thinking about kids right now it's like pretty far from where I am but definitely guys if I plan to have kids I'll let you guys know so don't worry about it you'll know you find out even before I get pregnant it's really interesting like how interested everyone is in your social life and even on my page how interested people are in my social life yeah I mean it shows that they care I guess ไม่จริงซาร่าโพสต์บ่อยเพราะซาร่าอยู่เฉยไม่ได้จริงๆแล้วซาร่ายุ่งมาก yeah you're right Sarah, that's not true Sarah posts every day because she can't just sit still
Yeah. She's just always very busy, likes to be busy. It's so funny. Yesterday, I had maybe like 2 hours gap because yesterday was my day off. But then I was like making some videos, clips on TikTok, and then I had maybe like two hours gap. And I asked Nam to come on live stream with me. I said, I don't know what to do. I'm free now. Like, can we live stream? And then she's like, no, I can't. I have plans already. And then she's like, อยู่เฉยๆไม่ได้ใช่ไหม So she just said, what, you just need to make a video because you can't sit still? Yeah, basically. Yeah. Peter, you asked me, do you know how to make kits? Why don't you ask your mother? How about that? Okay, last question. Do you have any courses up and running? Translate first. Sarah มีคอร์สอะไรบ้างไหมปัจจุบันมีอะไรที่นักเรียนเข้าเรียนได้ไหมมีค่ะมีคอร์สสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ beginner ก็คนที่ไม่มีประสบการณ์ไม่มีพื้นฐานเลยก็สามารถเรียนได้ก็ซาร่ากำลังจะเปิดคอร์สเดือนมกรานะคะอาทิตย์ที่3ของเดือนมกราแล้วก็จะมีคอร์สสำหรับผู้เริ่มต้นอีกอันนึงเป็น volume 2ก็คือแปลก่อนก็ได้ Okay. Right now you have 2 courses that you're about to start. One is for beginners with some knowledge and one is for absolute beginners. You're going to start your new courses in the 3rd week of January? Okay. January. So next month. Okay. And what else can you tell us about those? แล้วก็มีจริงๆอันนั้นมันคือ volume 1 แล้วก็คนที่เรียนจบ volume 1 just now last week they want me to do volume 2 so I'm having volume 2 as well running next month and then the last one I'm gonna say in Thai แล้วก็มีคอร์สสำหรับผู้เรียนขั้นกลาง intermediate ขั้นกลางด้วยนะคะตอนนี้กำลังสอนอยู่สอนคืนนี้แล้วก็อาทิตย์หน้าครั้งสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าอาจจะ repeat อาจจะสอนใหม่อีกขึ้นอยู่กับว่ามีคนสมัครพอไหมถ้ามีคนสมัคร5 คนก็จะเปิดคอร์สสำหรับขั้นกลางแค่นี้ค่ะทั้งหมด3 คอร์ส Lag on. So right now you also have an intermediate course, but that's ending very, very soon, but you're going to start it again next month. And it sounds like whenever you get 4 or 5 people who commit to being in a group, then you will start a new one? ใช่ค่ะใช่แต่ว่าคอร์ส intermediate สนุกมากเลยชอบสอน intermediate มากจริงๆก็ชอบสอน beginner นะแต่ว่า intermediate มันจะลึกกว่าแล้วก็ใช้ภาษาไทย script หมดเลยใช้ภาษาไทยหมดไม่มีแบบคาราโอเกะแล้วก็สอนแบบเช่นสอนพวกคำสรรพนาม pronoun อย่างเงี้ยแล้วก็มีสอนแบบคำว่าให้เพราะภาษาไทยใช้คำว่าให้เยอะมากใช่ไหมคะแล้วก็มีคำว่าใจอะไรเงี้ยสอนคำว่าใจแล้วก็มีสอนโครงสร้างแบบสนุกดีค่ะชอบก็มันลึกกว่า beginner ก็จะแบบเหมือนเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นถ้าไม่เรียน intermediate มันจะง่ายไปไหมหรือว่ามันจะโอเคอะไรนะคะถ้าไม่เรียน intermediate มันจะโอเคไหมได้เลยไม้เรียนได้แน่นอนเพราะไม้อ่านภาษาไทยได้ลงคอร์สหน้าคิดก่อนได้โอเคหมดแล้วคำถามมีอะไรอยากจะถามซาร่าอีกไหมคะเดี๋ยวขอขึ้นไปดูข้างบนก่อนว่ามีใครอีกไหมหมดแล้วก็ไม่มีใครมีมาโก Who is that boring man Which one There are a few The boring man good question My name is Mike I'm an English teacher I'm extra boring No, he meant you. I'm sorry. I didn't even realize. I thought he meant the comment section because we've been talking on comment section as well. I think he's talking about me though. But anyways, I am pretty boring because that was rude. It is rude, but I get that a lot, and especially like the only negative comments that I get on my Facebook page are usually from English speakers
who have discovered my page by accident or something, and they're like, "Who is this stupid guy? He's so boring." Because I'm speaking really slowly, and because most of my students are at such a basic level that I speak really slowly, and that's kind of turned into the way I speak naturally now. When I was a little kid, I'd speak like this. I'd speak really fast all the time, and no one could understand me except for my mom. But now I speak more slowly, and it's difficult for me to speed up. So yeah, I understand where that comment's coming from. Aw, you're so nice. I would be like, block. Anyway, so Peter said, ask a Thai lady if she's hungry. 100% she say yes. That's not true. Oh, really? Anyone who has a Thai wife or a Thai girlfriend knows this. You say, "I'm going to 7-Eleven. Do you want any food?" And they say, "No, I'm not hungry." And then when you get back, they're like, "ไม่ได้ซื้ออะไรให้หรอ? ทำไมไม่ซื้ออะไร? หิวข้าว?" Every time. Every time. And I know it's not just my wife, because I've seen other people say that. คุณไมค์เข้าใจภาษาไทยเก่งมากครับ Thank you. มีคนชมมาเดี๋ยวพยายามจะหานี่กัน Mad Max I don't know, he said something about plenty things to do in Thailand, and he said, like your show, have to go. Yeah, thank you, Mad Max, like being mad to the max. Okay, คุณซาร่าไม่พูดภาษาเยอรมันน่าเสียใจพูดไม่ได้มันยากมันจะพูดกับใครIs this the same person who keeps asking about German, or are there different people asking about German? Because I feel like every 5 minutes we get a question about German. It's the same person, Klaus. He's my big fan. Yeah, I really like him. Khalid said, "I'm from Morocco. I really love taking your English lessons and learning the most of it. Technically, your videos are not of great caliber, but the content is perfect. I encourage you, teacher Mike." Awesome. I don't really know what that means. Your videos are not of great caliber, but the content is perfect. I think that's just referring to the production quality. And that's because, like I just get a 5-minute break at work during my busy day. I try to find an empty room in the office. I put my phone on the table and I speak to it. I don't have time to do anything else. So I just try to show people that you can find time to do it, and it might not be perfect. Peter said, that was a good idea, Mike. Thanks. The eating part about Thai lady. That's the thing that attracts your students. You speak exactly the way a non-native speaker can understand easily. Yes. And again, I don't speak like that in the classroom. I speak like this because I'm doing a video and you only get one chance to listen. You don't have a chance to ask me a question. So I want you to make sure that you understand it the first time you hear it, so that we can continue. I think that's it. That's all we have for today. So this is pretty much impromptu, guys, because we were just chatting this morning, and then I just asked him, so are we gonna do a collaboration? Because Mike came up with this idea a while back. I think even before I came back, because I was stuck in San Francisco, remember? And then we were chatting this morning. I don't know about something. I totally forgot. And then I asked him about collaboration, and he said, "How about today?" Right? It was completely random, completely out of nowhere. Yeah. So pretty much we didn't really plan a lot. Just came up with the questions that you guys have been asking me, and I think now you already got to know me a little better. If you want to get to know me more, I can also make like videos later on to like Q&A later on, or you can just come to my meetup next year and get to know me in person and talk to me and get together with other people too. All right, so Lena said, great interview. Thank you, Lena. Thank you for watching. Thank you. Also, if anybody wants to learn English, please feel free to follow my page if I'm not too boring for you. I have English videos pretty much every day, and if I don't have a video every day, I do post something useful at least 2 to 3 times a day. That's all. Yeah, I think Mike is a great teacher. I follow him for a while now, and I like the content a lot, and I think it's helpful.
because he's not too commercial. I would say that because he doesn't have any courses up and running, and that's why he's not very like he's not like trying so hard to sell courses and stuff. So what he's been doing is actually for the community. Yeah. So I really appreciate your kindness and time that you have been doing this for the kids, like Thai kids and other people who want to study. Yeah, definitely. I need to learn English lesson. I need English lesson to learn with Sarah. You can study with Nam Clouds. That's so funny. So Nam, I think you got a new student now, but Nam has to put you on her wait list because she's completely full right now, her schedule. All right, guys. Thank you so much for being here, Mike. It's been thank you for having me. Thank you for setting this up. You knew how to do everything. I didn't know how to set it all up, so that's great that you did. I appreciate that. Thank you. Yeah, definitely. And I'll probably have a little more chat with you later on, and maybe we can do another collab. Let's see if we can, come up with a topic or something. Yeah? That's fun. Okay. All right, guys. That's about it. Oh, no. Back from work does not really miss the live interview. Oh, I'm so sorry. This is going to be a relay, like video relay after, so you can keep watching as many times as you want. Okay? All right. So thank you, guys. I'll see you again. Actually, I'm going live streaming again on Tuesday at, I believe it's 3 or 4 p.m. I'm going to be doing live stream with Helmut. So I'm sure some of you guys remember him. He has a YouTube channel called something in German, and he's from Austria. Okay? All right. So I'll see you guys later on Tuesday around 3 or 4. I'll make an announcement first. And thank you again, Mike, for being here. Okay. Thank you. And thank you, everybody. Bye.